Neujok aneuk neuh bak ureueng seumeubeuet, bah maté nan sira beuet Hamdallah. Bah maté nan sira sum beuet Hamdallah. Nyoe watèe takalon bak beurita, maté teungoh main game. That kalon. Watèe jok aneuk bak teungku, ya geuh. Geupeugah meunyoe jeuet teungku hana masa depan, pungo ureueng peugah. Hai mak meutuah, anakmu adalah titipan sebentar daripada Allah Taala. Maka, jagalah titipan itu dengan baik. Jagalah titipan itu dan benar. Kenapa? Dikarenakan jangan sampai gara-gara anakmu, kamu terjerumus dalam neraka. أقوى على النار الجحيم. Kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada Teungku Keumala. Ini beliau, Bapak Ibu, juga merupakan seorang anak yatim yang di YouTube kita nengok, kita saksikan bagaimana beliau dihantarkan oleh ibunda tercinta dengan penuh linangan air mata. Beliau sangat sayang kepada ibundanya, sehingga beliau mengatakan kepada ibundanya, tidak usah menjenguk dia, karena dia tidak sanggup menyaksikan bunda kembali nanti dari dayah yang dia ikuti pendidikannya, yaitu di Rahul. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalal hadis, talabul ilmi faridatun alal kullil muslimin wal muslimat. Amma ba'du. Puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe beureubagoe-bagoe macam nikmat, baik nikmat iman, nikmat Islam, dan beuribu-ribu nikmat nyang lainnya. Dan ketahuilah, di antara ribuan nikmat yang Allah Ta'ala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang sangat-sangat sempurna. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai para-para saudara, dan juga ketahuilah, kalau kita ingin nikmat yang lain daripada Allah Ta'ala, maka hargai dulu nikmat yang sudah ada. Masa depan kita akan bermasalah apabila kita tidak mensyukuri nikmat Allah Ta'ala dan bersolawat kepada Baginda Rasulullah dengan mengucapkan, Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Allah dan para malaikat bersolawat kepada Nabi, apalagi kita sebagai umatnya bersolawat bukti cinta padanya. Takzim lôn tuan, terutama sekali kepada ayahanda rohani kita bersama, sang panglima anak yatim, yaitu Abiya Ruhul Mudi. Dan juga takzim lôn tuan kepada Raja Imum Masjid, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan segala pengurus-pengurus masjid, Haji Keuchik Leumi nyang na bak gampông mulia nyoe. Dan nyang istimewa kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka neulangkah bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Artinya, barang siapa menempuh jalan menuntut ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalannya untuk menuju syurga-Nya Allah. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan malam tanpa rembulan. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan badan tanpa kepala. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan rumah tanpa pintu. Begitulah pepatah mengatakan, karena ilmu pulalah yang membedakan manusia dengan hewan. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Pada zaman sekarang, sering terjadi di kalangan-kalangan para pemuda, para-para remaja, para-para orang, bahkan para-para bocah-bocih, yaitu terjadinya kelalaian kehidupan mereka dengan permainan-permainan duniawi, sehingga mereka lupa dengan kewajiban-kewajiban akhirat. Maka timbul pertanyaannya, kenapa sekarang terjadi begini? Terjadi begini sama anak kita? Kenapa sekarang terjadi begini sama pemuda-pemuda kita? Itu pasti jawabannya, orang tuanya sudah gagal mendidik anaknya. Orang tuanya sudah gagal menjaga anaknya. Maka kita selaku orang tua harus mengerti. Wahai para-para suami, wahai para-para istri, ingatlah, anakmu adalah amanah daripada Allah Ta'ala. Anakmu adalah titipan sebentar daripada Allah Ta'ala. Maka, jagalah titipan itu dengan baik. Jagalah titipan itu dengan benar. Kenapa? Dikarenakan jangan sampai gara-gara anakmu, kamu terjerumus dalam neraka Jahannam. Na'udzubillah. Han mungken lé geutanyoe tatem jeuet keu sidroe ureuëng syiek nyang gagal bak mendidik aneuëk. Han mungken tatem, Teungku. Makanya neujok aneuëk neuh bak ureuëng seumeubeuet, bah maté nan sira beuet hamdaleh. Bah maté nan sira zum beuet hamdaleh. Nyoe watée takalon bak beurita, maté teungoh main game. Tak kolot. Maka lé geutanyoe ureuëng syiek, tadidik aneuëk tiang beutôi. Meuseu neutanyong bak lôn, kiban cara Teungku tadidik aneuëk tiang beutôi? Peue na jawaban bak droeneuh? Tok saboh jawaban bak lôn. Tajok aneuëk teuh bak teumpat nyang na iéleumé agama, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Nyoe peureulée geutanyoe seunang singoh lam kubu, neujok aneuëk neuhai ayah meutuwah bak teumpat nyang na iéleumé agama, neujok bak ulama, neujok bak teungku. Nyoe watée tajok aneuëk bak teungku, ya geuh geupeugah meunyoe jeuet keu teungku hana masa depan, pungo ureuëng peugah. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, bék na peugah-peugah keu teungku hana masa depan beuh. Hana geulinyueng ku watée kudeungoe, hai, hana geulinyueng ku watée kudeungoe. Brat sakét até ku watée lôn deungoe gak peugah keu teungku hana masa depan. Nyoe nyang dang nyoe ka masa depan nyoe. Oh, bék na kheun-kheun keu teungku dige ku. Buet sidroe teungku geupeubeuet aneuëk geutanyoe. Gaji tan geujok, sapeue tan geujok. Ikhlas geuh bak geupeurunoe aneuëk geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tateunak teungku, pane jeuet meunan. Bék sampai teujadi bak geutanyoe lagée geukheun lé ureuëng jameun, kiban geukheun lé ureuëng jameun. Peureulée keu lilén watée lôn lapu. Tema-tema. Bék meunan na göt. Na göt tadeungoe-deungoe kasidah nyang geukheun bak dike. Mamèh, mamèh, mamèh ié susu. Mamèh ié madu teuntèe na beda. Nyang paleng mamèh beutamengaku. Ileumèe teungku nyan nyang limboi sa. Indah-indah buleuen di langét. Cahya meublét-blét keunoe u donya. Peutimang teungku bék 2 minét, neugila tumét teungku neuhina. Indah-indah buleuen di langét, cahya meublét-blét keunoe u donya. Watée ureuëng chik ka jeuet keu manyét, ngon ulée singét teungku neusapa. Dalam gampông meunyoe lé lampu, hana deuh ta-eu lam seupôt buta. Meunyoe lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumèe agama. Makanya bék takheun-kheun meurang peue teungku. Teungku-teungku sekalian nyang dimuliakan oleh Taala, beutateupeue lé geutanyoe, tugaih geutanyoe tameuudeb lam donya nyoe adalah geuyue peuudeb agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hidup tanpa ilmu agama, maka matilah agamamu. Jahil dirimu dengan ilmu agama, maka matilah agamamu. Udeb agama nyoe Teungku, kon gara-gara taceumatok, kon gara tameublang luwah-luwah that, dan kon gara-gara takeureuja jiôh-jiôh. Teutapi, udeb agama nyoe adalah deungon na majlis taklim, na dayah, na dakwah, dan na ureuëng nyang na iéleumé agama, yaitu ulama. Maka apabila singoh bak saboh saat maté majlis taklim, maté dayah, maté dakwah, meuninggai ureuëng nyang na iéleumé agama, maka matélah agama nyoe, matélah agama Islam nyoe Teungku. Nyoe bahaya tateupeue óh lheueh nyan. Wabil jahli mautul Islam, jahil dirimu dan ilmu agama, maka matilah agamamu. Apabila lé geutanyoe singoh taplueng daripada majlis taklim, taplueng daripada dayah, han tatem peugah lé dakwah, dan han tatem meungon lé ngon ureuëng nyang na iéleumé agama, malah tacaci ureuëng na iéleumé agama nyan, maka óh watée ka lagée nyan meujahé teuk tuboh geutanyoe, óh watée mandum ka meujahé tuboh geutanyoe, maka matélah agama Islam nyoe Teungku. Nyoe bahaya lom, man kiban cara tapeuudeb agama teuh. Kalau engkau mau menghidupkan agama Islam, maka carilah ilmu agama sepanjang-panjang zaman nyang meunan. Jadi, ahnoe keumantong pidato singkat lôn tuan, seumoga beuna manfaat dan beubeureukat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pat nyang sakét inan tapeuubat, pat nyang mangat neucok bu sigra. Pat nyang kureueng lôn lakée meuáh, nyang peureulée tamah na bak biah. Dan akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, kita berikan aplaus yang meriah untuk ananda kita tersayang, ananda kita tercinta, Tengku Kemala. Kita iringkan doa, mudah-mudahan Allah memberikan ketabahan beliau menuntut ilmu bersama Abiya, dan beliau akan menjelma menjadi seorang dai yang kondang di Provinsi Aceh, bahkan nasional serta internasional, membawa manfaat bagi umat Islam di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan juga beliau selalu dapat menuntut ilmu bersama Abiya dengan baik dan tabah untuk selamanya. Amin ya rabbal alamin.